السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. قال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. اللهم يا ميسر يسر، اللهم يا مدبر دبر، اللهم يا مسهل سهل، سهل علينا يا الله بكل عسير بجاه بشير نذير. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hamba Allah, sidang jamaah salat Idul Fitri yang dirahmati Allah, tidak henti-hentinya geutanyoe bersyukur pada Allah Subhanahu wa Taala, Allah nyang mantong neubi, nyang seulalu neubi maunah, rahmat dan nikmat kepada geutanyoe deungon iradah Allah, sehingga bak uroe nyoe geutanyoe keumbali beurada di dalam rumoh Allah sebagai wujud peunghambaan diri geutanyoe, sekaligus untuk merayakan Hari Raya Idul Fitri. Seulaweuet dan saleuem kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Sidang jamaah Idul Fitri yang dirahmati Allah, geutanyoe uroe nyoe merupakan uroe keumeunangan. Teuntée saja berbicara keumeunangan nyoe adalah terhadap ureuëng-ureuëng nyang ikut berjuang. Meunyoe geutanyoe hana rôh lam peujuangan, nyan hana geutanyoe. Walaupun tiap ureuëng droe teuh. Nyan saban lagée beulukat teubli. Mungken aneuk-aneuk geutanyoe inoe hana jitu'oh istilah beulukat teubli. Sabab ka ceumeulhö ngon peurontok, hana lé ceumeulhö ngon gaki. Jameun yoh ubeut-ubeut geutanyoe na ceumeulhö ngon gaki. Trok ureuëng teuka tinggai boh gaki lumpoe, keuneuk abéh. Ka jatah pajoh beulukat. Tapeutaba, geupeutaba lé ureuëng ceumeulhö. Rupanya teuh geupeutaba pajoh beulukat lagée peutaba bu kureueng deuk, pingan-pingan, kaneuk-kaneuk abéh mamoe. Nyan beulukat teubli, ya. Ureuëng hana rôh peubuet, hana rôh ceumeulhö, tapi pajoh beulukat rôh. Meunan cit, ureuëng-ureuëng nyang hana beuribadat, hana sukses, hana mempergunakan watée nyang ka neubi lé Allah Subhanahu wa Taala seulama buleuen Ramadhan nyoe, nyang mana pintu keampunan Allah neubuka seulebar-lebarnya, keubaikan nyang tapeubuet lé geutanyoe neuganda-gandakan, peu keuh amal ibadat, badaniyah geutanyoe ataupun maliyah geutanyoe, seudeukah geutanyoe, neuganda-gandakan lé Allah Subhanahu wa Taala, tapi hana rôh geutanyoe watée nyan. Uroe nyoe hadir cit, tarayakan cit. Nyan indallah geutanyoe bagian pajoh beulukat teubli. Hana pat taulang lé nyoe. Ka abéh. Keucuali na neupanyang umu geutanyoe thon ukeue, sehingga tarumpok Ramadhan, tapeurgunakan lé geutanyoe untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala, pun geutanyoe na berusaha, na takeureuja, nyan adalah deungon beutôi tapasang niet sebagai untuk menunjangi ibadat kepada geutanyoe kepada Allah, buet-buet nyan pih neukira ibadat lé Allah Subhanahu wa Taala. Sidang jamaah dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa Taala nyatakan dalam Al-Quran, "Qad aflaha man tazakka." Sungguh keumeunanganlah ureuëng-ureuëng nyang tazakka. Tazakka nyoe, meunyoe lam kitab Durratun Nasihin, leubeh 14 boh peunafsiran tazakka. Salah saboh daripada peunafsiran tazakka nyoe, yaitu tatahhara minal kufri wal maksiati. Jadi, yang mendapat kemenangan, yang mendapat kebahagiaan berdasarkan ayat Al-Quran, "Qad aflaha man tazakka," ureuëng-ureuëng nyang ka beureuséh daripada kufur. Daripada kufur. Kemudian ureuëng-ureuëng nyang ka beureuséh daripada maksiat, nyan nyang mendapat kemenangan. Cuma meunyoe maksiat geutanyoe mulai dari ujong gok teuh sampai ujong gaki, cit geutanyoe dibalot deungon keumaksiatan, peue teuma nyang tazakka geutanyoe? Peue teuma nyang aflaha geutanyoe? Hana aflaha geutanyoe, walaupun taanggab droe teuh ka aflaha. Sang-sang antée kata-kata Allah, "Qad aflaha man tazakka," roh keu geutanyoe. Padahai geutanyoe desya peunoh lam tuboh teuh, nyoe hana geutanyoe tazakka. Sidang jamaah dirahmati Allah, dalam kitab Tajul Urus geupeugah, apabila saboh maksiat geutanyoe talaksanakan, talakukan, hana tataubat, nyoe maksiat nyoe meu-eu aju bak tuboh teuh. Bak virus corona siat tanyoe. Meubalot teubai-teubai-teubai, meugeuratan-meugeuratan laju, sehingga hana tataubat-taubat lé geutanyoe, mengundang bermacam-macam maksiat nyang laén. Nyoe bahaya. Nyoe bahaya, sidang jamaah rahmati Allah. Nyang keujeuet, dalam kitab tasawuf nyatakan lom, geutanyoe teungoh beuribadat dikeue Baitullah, di Meukah sideh. Kemudian na teuseurat dalam até geutanyoe, geutanyoe menganggap bahwa geutanyoe masuk hamba-hamba Allah nyang pilihan, hamba-hamba. Geutanyoe meurasa angkuh deungon makhluk-makhluk, deungon hamba Allah nyang laén. Nyoe pih hana roh lam tazakka cit. Nyoe nyang neupeugah lé Ibnu Athaillah, leubeh gét, leubeh brok ureuëng nyan keutimbang ureuëng na lam teumpat prostitusi, lam teumpat meuzina, lam teumpat mabök-mabök, teutapi gobnyan meunyadari, "Ya Allah, lôn nyoe hina that, ya Allah. Lôn makhluk Droen nyang hina, nyang brok. Neupeuamphon lôn, ya Allah." Mantong gét ureuëng nyan keutimbang ureuëng nyang na dikeue Baitullah, meurasa angkuh deungon makhluk Allah nyang laén, hamba-hamba Allah nyang laén. Jih bak teumpat meuzina, jih bak teumpat mabök. Tapi dia menyadari bahwa jih makhluk nyang brok. Nyoe sidang jamaah rahmati Allah. Salah saboh peunafsiran daripada tazakka, yaitu ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh geutunaikan zakat fitrah. Alhamdulillah, hana lé karu-karu geutanyoe teuntang zakat fitrah. Banda Aceh, thon nyoe barô béreh. Jadi, nyang boh ngon péng boh laju, nyang ngon breueh, breueh laju. Sabab lam mazhab Hanafi, cit lam padub macam makanan nyan sagai, anggor, gandong, ya, kurma, ya. Nyan nyang jeuet taboh fitrah, tapi jeuet memindah kepada péng. Jeuet taboh hareuga. Meunyoe lam mazhab Syafi'i, hana musti ata nyan peuet macam, lhèe macam ka tuwoe lôn. Jeuet memindah kepada hareuga. Nyang bermasalah barokon, ureuëng geuboh péng ngon hareuga breueh. Sedangkan lam mazhab Syafi'i han jeuet taboh hareuga. Wajéb taboh makanan pokok. Jadi kali nyoe sepakat di Kota Banda Aceh, diikot daerah-daerah kabupaten nyang laén, apabila ureuëng geuneuboh fitrah ngon péng, hareuga kurma, hareuga gandom. Kurma na nyang yum ka lheueh geujak pareksa lam Kota Banda Aceh, na nyang sidroe untuk sidroe ureuëng sijuta leubeh bacut. Ha, boh laju. Rupanya barokon lé ureuëng nyoe mita-mita phui. Nyang keunan ita pike makhluk nyoe dum. Makhluk akhé zaman nyoe. Nyoe bak teuseumayang seusi-seusi nyang bak khanduri insya Allah. Taraweh beulapa rakaat, beupeuet rakaat tiga kali, beubagah-bagah laju, meunan cit fitrah mita nyang murah. Oh, tapareksa singoh secara Hanafi hana geuboh fitrah kan. Bahkan sebab jeuet hareuga, tapi kon hareuga gandom, kon hareuga kurma. Jak boh hareuga breueh. Lam mazhab Syafi'i hana cit geuboh fitrah lagèe nyan. Pakon? Sebab lam mazhab Syafi'i jeuet selain kurma, anggur dan sebagainya memindah ke makanan pokok tidak, tetapi han jeuet hareuga. Han jeuet hareuga. Jadi kali nyoe lagèe nyan, le matrét ureuëng. Ban geuteupeue lagèe nyan sidroe-droe ureuëng saboh jiwa, sijuta leubeh bacut, ata taboh fitrah nyoe kan ata nyang paleng gét nyang tapajoh. Kurma ajwa. Matrét laju ureuëng. Rupanya, nyoe bak péng teubiet teubingang-bingang ureuëng. Nyoe bak péng tamong, insya Allah, ruméh muka. Nyoe persoalan, alhamdulillah. Setelah sekian lama masalah nyoe han jelas-jelas, MPU Aceh memberi fatwa, MPU Kota ikot fatwa MPU Aceh, na cit nyang kreueh ulèe. Na cit MPU nyang beda, ya kan. Nyang peureulèe beubeda ngon gob tapi. Puasa pih bèk meusigoe ngon gob, uroe raya pun meusigoe treuk. Ha, kan? Mita nyang mangamat gitu. Nyan hana pat tajih, nyan sunnatullah. Hana pat tagese, nyan memang terjadi. Jadi kemenangan terhadap ureuëng-ureuëng nyang geuboh fitrah. Ka lheueh taboh fitrah lé geutanyoe. Wa dzakarasma rabbihi fasalla. Dan ureuëng yang menyebut nama Allah, berzikir kepada Allah, baik dengan lisan gobnyan ataupun dengan hati gobnyan. Fasalla, melaksanakan salat. Bal tu'tsirunal hayatad dunya. Bahkan, tetapi na cit ureuëng-ureuëng nyang piléh kehidupan donya. Wal akhiratu khairu wa abqa. Kehidupan akhirat leubeh gét dan leubeh kekal. Kiban geupiléh kehidupan dunia, yu'atsirunal hayatad dunya. Ureuëng nyang yu'atsiruna fil hayatad dunya nyoe, ubena perbuatan nyang geulakukan watée udeb gobnyan lam donya nyoe, han meunolong gobnyan untuk manfaat untuk akhirat. Nyan yu'atsirunal hayatad dunya. Buet-buet nyang tapeubuet lé geutanyoe han meunolong geutanyoe untuk akhirat teuh. Walaupun buet nyan buet ibadat. Meunyoe kon ibadat nyan cit ka otomatis lé. Nyoe buet buet ibadat. Tapi lam ibadat nyoe geutanyoe ria, lam ibadat nyoe geutanyoe untuk na keupeuntengan laén nunggu. Ada meuseudeukah, meuseudeukah masa politik. Na keupeuntengan laén. Nyan adalah yu'atsirunal hayatad dunya. Allah nyatakan, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat nyoe leubeh gét keupada geutanyoe. Dan akhirat nyoe kekal. Nikmat-nikmat akhirat nyoe akan beukeukalan singoh. Han putôh-putôh. "Inna hadza lafis suhufil ula." Nyoe persoalan nyoe, masalah nyoe na geupeugah lam kitab awai-awai, lam suhuf. Sidang jamaah nyang dirahmati Allah, beungoh nyoe geutanyoe ka tameuuroe raya, alhamdulillah, 30 uroe meurumpok puasa uroe nyoe. Bagi nyang na puasa, bagi nyang hana nyan teuseurah. Nyan hai tapike geutanyoe. Seubab na nyang pruet manusia nyoe, meunyoe buleuen mulod, beureh pruet geuh nyan. Seulama 3 buleuen nyan, 4 buleuen malah hana gangguan pruet geuh nyan. Hana lambung, hana sapeue pih bèrèh lumpue. Lumpue jeuet pajoh. Begitu tamong Ramadhan, cikai beudôh lambung geutanyoe, beuti pruet usus nuraka sang geupeugah lé Allah. Kiban tapeugah sang sideh geucok nyan. Meunyoe ka tamong buleuen Ramadhan, cika sakét keu nyan. Lagèe ureueng ka seunewen, nyoe ka tamong buleuen Safa, ka hai taseumike nyan. Mungken kadang hana geurajah sawan nyoe beuet. Ata bahaya cit nyoe hana teurajah sawan. Ladôm keu hana geurajah sawan, roh sawan iem, geupike aneuk hana sawan, oh rayeuk barô deuh sawan. Nyang keu nyoe maka budaya rajah sawan nyoe hanjeuet gadoh-gadoh tanyoe nyoe. Rajah laju sawan nyoe. Meunyoe apabila hana lé soe meurajah, nyang jeuet-jeuet doa nyan pulang keu ureueng. Ha, jok keu aneuk cucoe nyang jih rajah sawan, bèk sawan tu. Meunyoe sawan teuh karab maté hék tu. Meunyoe ka tuha sawan nyoe hék ban tapeuubat. Roh sawan iem. Neupeugah lé Rasulullah, "Idza kana yaumul fitri, yab'atsullahul malaikata fayahbituna ilal ardi fi kullil balad." Apabila uroe raya Idul Fitri, uroe nyoe, yab'atsullahul malaikata, Allah neukirém malaikat, neuutus malaikat, fayahbituna ilal ardi fi kullil balad. Maka malaikat nyoe neutreun keupada bumoe lam tieb-tieb nanggroe. Kon hanya nanggroe Aceh. Mandum nanggroe, malam nyoe, uroe nyoe malaikat geutreun. Na operasi droe geuh. Nyoe bak nyoe operasi keutupat ikheun. Keutupat. Operasi istilah lam polisi ka operasi keutupat. Nyoe hana teupeue nan operasi malaikat. Malaikat neutreun lam tieb-tieb nanggroe. Peue neukheun lé malaikat, "Ya ummati Muhammad, wahai umat Muhammad, ukhruju ila rabbin karim." Teubiet, jak keupada Tuhan nyang mulia. Nyoe teubiet. Nyang keujeuet kadang-kadang na sikap geutanyoe inoe beurlawanan ngon Allah. Di Allah nyoe teubiet, geutanyoe hanjeuet teubiet. Allah nyoe teubiet, malaikat nyoe teubiet, malaikat nyoe teubiet. Di geutanyoe hanjeuet teubiet. Meunyoe alasan corona, beubeutôi-beutôi alasan nyoe. Ilôn ka lôn provokasi droeneuh. Lôn feeling lôn kan inoe lôn peugah ka treb ka lôn peugah-peugah. Na laén bak masalah corona nyoe. Na Iblih nyang tunggangi teuntang corona nyoe. U meuseujid hanjeuet jak, bak mall jeuet. Masyarakat hanjeuet beukumpul-kumpul, raja jeuet. Peue ka nyoe? Peue ka brat that di tanyoe dong. Ka lôn provokasi droeneuh. Geutanyoe meunyoe jatah maté ngon Indofarm lagèe nyang ka lôn peugah-peugah baroe kon. Tajaga ubé, tajaga nunggu. Nyoe geutanyoe nyang manyak-manyak, nyang ubeut-ubeut tajaga, nyang rayeuk-rayeuk hana. Geutanyoe hanjeuet jamaah. Geutanyoe hanjeuet beukumpul-kumpul. Ikab jeuet laju. Sang na bah laén nyoe. Iron neujak u Banda Aceh. Trok meurului peugah bèk neujak. Lam glé paru masalah rayeuk that. Kontak seunjata. Nyoe masa konflik. Ureueng Beureunuen keuneuk jak, bèk neujak. Cukôp brat karu bak simpang Beutong, jalan Wé Ulueng. Ya awak Seulimeum keuneuk jak, bèk neujak, lam pakuk karu. Meunan cit awak Lamno, ini jak Aceh, bèk neujak. Bak Geurutèe karu. Rupanya tatet-tet lé nyoe ubena tadeungoe habéh sukut, nyan rupanya hanjeuet jak. Geutanyoe hanjeuet teubiet-teubiet lam rumoh. Igab tamong laju keunoe. Nyoe kan pungoh hana soe ranté. Peuraturan ureueng han sép pulèe saraf, putôh saraf. Nyoe peusoalan nunggu. Lé malaikat neuyue teubiet. Tajaga. Ilôn pih tuwoe lôn pakai masker. Lôn kira pane, ata nyoe kon peunyakét keu geutanyoe nyoe. Nyoe keu elit-elit. It nyoe ngon itangen tawoe. Ngon moto brok tawoe, hana iduek corona bak ureueng gasien. Corona bak soe iduek, bak ureueng meudasi iduek. Bak ureueng nyang meukilat sipatu. Nyang yum bajèe jah Hah? 40 juta nyang mangat meukumat corona. Mai tanyoe pane iduek teuma bajée ka 5 uroe hana tarah. Padub jak duek nyang ka maté kumeun-kumeun nyan nyang iduek bajée bak tanyoe. Leubeh kha kumeun nyang na bak tuboh tanyoe ngon virus corona. Hana eu arwah nyak pi sapeue lam keunong. Nyak pi. Bangsa geutanyoe. Hah? Hana goe usu buntu nyan, anoe-anoe geupajoh bata-bata geukam hana sapeue pih goe. Siap pi neukalon. Ka hana peunyakét laén. Rupanya matre li, kana virus bak nyak pi leubeh tiga daripada virus nyang na bak nyang teuka laén. Di sampéng lé geutanyoe amalan. Ya, amalan peugét zikir, na si amalan khusus nyang untuk pageue tuboh daripada wabah peunyakét nyang ata nyan ata geuamalkan lé Saidi Abdul Wahab Sya'rani nyang jeuet pareksa. Lôn pih na lam moto siôn, uroe nyan watée lôn woe u Krueng Seugop na lôn bagi. Berarti lôn bagi keunoe. Ka. Peue neukheun lé malaikat, "Ukhruju ila rabbikum," teubiet. Antée geuteubiet geutanyoe dari dalam. Pane teubiet dari luwa u dalam nyan tamong geukheun. Meunyoe dari rumoh, teubiet lam rumoh. Ila rabbikum, jak keupada Tuhan. Pat tajak bak Tuhan? I meuseujid, kon Tuhan sinoe. Nyang pih di bak dapur teupat ata nyan tu. Nyang peuté woe lawét nyoe dum, peuté meugambé talak tu. Peuté meugantung luweue. Hah? Lagée nyan luweue meugantung, akai-akai meugantung seb. Nyang tanyoe nyan beuhati-hati nunggu. Bèk neubi keuseumpatan nyang peunyakét. Bèk neubi keuseumpatan. Peue keuh ureuëng tamong, peue keuh putra tanyoe nyan asli nyang model-model peue Wahabi keunoe lét. Hana payah lôn woe Banda Sri. Hana tanyong lé jih tanyan, peue tatanyong lom. Jih tanyoe ka jeuet lagée nyoe, tanyoe ureuëng tanyoe nyan meurasa nyaman deungon cara-cara nyang ka neukeubah lé Abinek, Teungku Syik tanyoe nyan jameun. Nyan mantong tapeubuet, hana peureulée tabarô lawét nyoe. Jadi, bèk sampai treuk na ureuëng tanyoe nyan, na ureuëng laén woe tanyoe nyan keunoe, geujak puwoe buku, geujak peugah bak droeneuh rambeue bunthok, nyan bèk neupatéh. Sibangai-bangai geutanyoe ureuëng Kieng Barat kon taturi buku. Ada ureuëng peuuek kon geuturi jih buku. Meuawak muka kuthang ituri buku. Eh? Ureuëng watèe ulèe glé, keudeh u tunong ulèe glé, geuturi jih buku. Bèk teumasok ureuëng tanyoe nyan treuk. Ha, ka geujak patéh buku, geujak patéh buet rambeue bunthok. Nyan ka masalah nyan. Nyang peuleuheun akan woe treuk. Akan woe, lôn woe lôn peugah nyoe, woe ureuëng laén, laén lom peugah treuk. Nyan virus cit. Nyan leubeh bahaya daripada virus corona. Hah? Leubeh bahaya daripada virus corona. Leubeh bahaya daripada virus Innova. Virus nyoe ikikis akidah geutanyoe. Maka hanjeuet bi peuluweueng. Meunyoe neutrok nyang meulaén-laén, hanjeuet bi peuluweueng. Meunyoe trok jamaah tabligh kiban? Jamaah tabligh pareksa ilée. Neutanyong peue kitab beuet. Oi, kamoe kitab nyoe beuet. Nyoe peugah kitab nyan neuteurimong. Ban jaweueb, kamoe hana beuet kitab. Sabab kitab ata geutuléh lé manusia. Nyan boleh jadi salah. Nyan meunoe aju. Keucrok aju. Meunyoe keu keudeh ka keuradeh laju, meunyoe keu keudeh, keudeh u laôt ju, keudeh geurumbang tujoh ju keudeh. Nyan peunyakét. Nyan peunyakét. Ka. Fa iza barazu ila musallahum. Ata bunoe neuyue teubiet lé malaikat. Apabila hadir, nampak, datanglah mereka itu malaikat kepada musalla mereka itu umat Muhammad. Makna musalla teumpat seubayang, u meuseujid. Jadi kon Tuhan di meuseujid. Hah? Kon Tuhan di meuseujid. Meunyoe Tuhan di meuseujid, cukôp le Tuhan. Tanyoe nyan na meuseujid, Samalanga na 50 boh meuseujid, kan 50 droe Tuhan. Hah? Ka hai ka bak ulée teuh. Tapi lawét nyoe ikam bak ulée ureuëng-ureuëng hijrah geupeugah. Cuma salah hijrah. Plueng bak ujeuen dan bak seurayueng, nyan ban cara hijrah. Nyan hijrah, aneuk-aneuk geutanyoe hijrah. Watée hijrah kiban, nyoe bid'ah, nyoe syirik, nyoe kafé, nyoe asoe nuraka. Barokon yoh gohlom jiseumayang jih, hana jipeugah mak Nabi kafé. Sigohlom hijrah. Tapi watée ka hijrah, mak Nabi kafé, yah Nabi kafé, mak Nabi lam nuraka, yah Nabi lam nuraka, yah jih nyang syeuruga sagai. Kan kureueng aja binatang nyoe. Meunyoe ka bermain dengan Rasulullah lagée nyan jeuet vonis, nyan hana ubat. Maka ilôn ho nyang lôn jak nyan masalah. Meunyoe lawét nyoe bab-bab peulepasan jeunazah manyét, nyan cit peugah. Han jeuet taiem. Geutanyoe tateupeue Allah Taala hana bertempat. Tapi bak awak nyoe meupat Allah. Geutanyoe nyang tayakini Allah nyoe zat wajibil wujud. Hana meuteumpat. Di awak Wahabi nyoe, rayeuk-rayeuk Tuhan ka ubena rayeuk, 30 meter rayeuk. Ôk Tuhan, kulét Tuhan meujan-jan putéh. Meujan-jan sawo matang. Cuma keu ka sakét nyan. Pungoh hana soe ranté, peumeurintah pih bayeue tanyoe. Maka meunyoe tanyong bak lôn, meunyoe meurumpok bui ngon awaknyan, soe awai tapeucrok? Awaknyan ilée tapeucrok, bah tinggai bui keudeh. Seubab bui nyang ipajoh bak ubi, han iganggu pageue, keucuali bui pungo. Meunyoe awaknyoe iganggu akidah. Nyoe nyang ingin lôn peusampoe, Teungku. Beuhati-hati droeneuh. Lôn ulang-ulang nyoe beuhati-hati, Teungku. Jadi, apabila malaikat nyoe ka trok bak teumpat geutanyoe salat, nyoe ka trok meuseujid tanyoe nyoe. Yaqulu, neukheun lé Allah Taala, "Asyhidu ya malaikati." Eh, saksi, wahai malaikat lôn. "Inni qad ja'altu tsawabahum ala siyamihim radaya maghfirati." "Inni qad ja'altu," lôn ka lôn jadikan pahala umat Muhammad nyang puasa akan keuridaan lôn, rida lôn. Lôn rida that ateueh pahala nyang puasa lé umat Muhammad dan keuampunan lôn, neubi keuampunan lé Allah. Uroe nyoe keuhadiran geutanyoe momentum nyang lé Allah Subhanahu wa Taala neubanggakan geutanyoe umat Muhammad keupada malaikat. Hai malaikat, kalon kiban umat lôn, kiban hamba lôn umat Muhammad. Sibuleuen itheun deuk. Sibuleuen meunyoe barokon poh 6, poh 6, tambah 6 jeuem treuk poh 12, sabe kheun keu gob, mupat sidroe trok, tapi lam puasa taseutôp geutanyoe nyan. Nyoe pahala lôn bi keuampunan keupada Allah. Teuntée saja sidang nyang hormati Allah. Keuampunan nyoe geutanyoe na taubat. Beutaingat lé geutanyoe na hadis neukheun lom lé Rasulullah dari Anas bin Malik. Rasulullah neuék ateueh mihrab, ateueh mimbar. Ban neuék bak rinyeun phon, neukheun amin. Kemudian neuék rinyeun keudua, neukheun lom amin. Neuék rinyeun keulhée, neukheun lom amin. Jadi meupikiran ureuëng, "Oh, amin ya Rasulullah." Amin. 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 Muaz bin Jabal, "Ya Rasulullah, peue hikmah bak rinyeun phon droe neukheun amin bunoe, bak keudua pih neukheun amin, bak keulhée pih neukheun amin, peue ya Rasulullah?" Rasulullah neujaweueb, "Atani Jibril." Datang keupada lôn Jibril. Deungoe lôn ék bak rinyeun mimbar bunoe, trok Jibril. Peue neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, hai Muhammad, man adraka syahra Ramadan," soe mantong nyang meupeudapatkan buleuen Ramadan, panyang umu geutanyoe sehingga ka trok uroe raya uroe nyoe, walam yasum ila akhirih, hana puasa meusiuroe pih. Talôn peugah bunoe, usus dari apui nuraka. Hana jeuet keunong puasa, cit ka sakét pruet. Eh? Usus. Tapi beuluka boh rien jeuet pajoh. Usus, sie rusak jeuet pajoh. Oh, puasa ka sakét. Sehingga abéh Ramadan hana geupuasa lé gobnyan. Walam yughfar lahu, dan tidak diampunikan bagi gobnyan. Hana neupeuamphon desya lé Allah, pakon? Hana taistighfar. Paleng kureueng Rasulullah kan 70 goe neukheun istighfar bak saboh hadis. Siuroe Rasulullah 70 goe neuistighfar. Meunyoe Rasulullah 70 goe, seharus jih geutanyoe 700. Cuman ka hana 700, hana 70 goe lagée Rasulullah. Tieb-tieb lheueh seumayang ka bèk tapeutak aju. Kan taistighfar aju, beurôh-rôh takheun. Astaghfirullah. Bèk astau. Nyoe tadeungoe ureueng Samadiyah, "Astaghfirullahal azim." Nyang keu hantu doa keu ureueng maté, nyang keu lagée nyan pane trok, kan doa takirém. Tungoe takirém, pane trok. Ta ipoh ghen ateueh baréh ta. Pane ta ipoh ghen, ta ipoh ghen ateueh baréh tau. Nyan kiban cara beuet Quran, peue qiraah? Hah? Qiraah ureueng pungo peue? Nyan harus tapeurhatikan lé geutanyoe tu. Leubeh-leubeh geutanyoe ureueng tanyoe nyan. Jadi bèk ta ipoh ghen ateueh baréh tau. Hana. Ta ipoh ghen ateueh baréh tau. Astaghfirullah. Taistighfar. Limong boh watèe seumayang. Kali lhèe 15 goe. Meunyoe geutanyoe na taseumayang duha, zikir óh lheueh seumayang duha, 100 goe astaghfirullah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lalu astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nyan 100 goe. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. 100 goe. Rabbighfirli warhamni, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Nyan 100 goe takheun seulama buleuen Ramadhan, meuseu na taseumayang duha. Berarti siuroe 100 goe, tatamah bunoe 15 goe, 115 goe. Taistighfar. Supaya Allah neupeuamphon desya. Ka. Keuampunan Allah ka. Kemudian, watèe neueu nyang keudua, neukheun lé malaikat Jibril, "Ya Muhammad, man adraka abawaihi au ahadahuma, wa lam yabirrahuma, famata dakhalan nar." Ureueng-ureueng nyang mantong na dua ibu bapak, na mak, na ayah, ataupun na salah satu, na salah sidroe, na mak ataupun hana lé yah, na yah ataupun hana lé mak. Wa lam yabirrahuma, hana berbakti, hana berbuat baik kepada gobnyan mandua. Famata, meuninggai geutanyoe, dakhalan nar, maka tamong nuraka. Mak mantong, yah mantong, hana berbakti, hana berbuat bakti kepada ureueng chik, malah tampakè ngon mak yah teuh. Malah na aneuk, hanjeuet lôn peugah pat. Na aneuk teungku. Na aneuk nyang ilakèe bloe mani yah hai. Nyan peue aneuk teungku. Aneuk bui pih hana kan? Dum na habéh mani droe na teuh peugah lôn jameun. Nyan peue aneuk. Nyang paih tamat lah, tacacah-cacah, geudeh lam kubang bui meutanom. Bahaya! Apabila na ureueng chik geutanyoe hana berbakti kepada ureueng chik, bahaya geutanyoe berbuat yang terbaik keu ureueng chik geutanyoe tu. Nyoe geutanyoe ka tameurantau luwa. Ka na péng neubi lé Allah, kirém jok keu ureueng chik. Walaupun ureueng chik geutanyoe hanjeuet geupajoh sie nyang ka tuha geuh. Tapi nyang meu'èk sikilo sie takirém. Paleng kureueng. Bajèe barô tabloe takirém. Ka hana tawoe droe teuh. Bèk sampai lé geutanyoe teungku. Kaya teuh saré, tapi keu mak teuh bajèe brôk peurumoh teuh tajok. Bajèe tuha peurumoh teuh tajok, ka lheueh keunong ié geutiek peurumoh teuh jok keu mak teuh, aneuk kureueng aja. Meunan cit geutanyoe nyang inong-inong. Bèk sampai bajèe tuha lakoe teuh takirém keu ayah teuh. Di ayah geutanyoe jameun hana meunan. Hana geujak bloe bajèe monja. Peue keuh gobnyan geujak tôh upah keu meukoh, peue keuh gobnyan geujak u laôt, peue keuh gobnyan geu-ék u, peue keuh gobnyan geujak phok batée. Pokok jih nyang uroe raya keu aneuk geubeuseureuba barô meunurot keumampuan gobnyan. Bék sampai geutanyoe watée geutanyoe ka neubi keumudahan lé Allah, bajée tuha lakoe jok keu yah, bajée tuha peurumoh jok keu mak, aneuk rang manyang. Gét bék tajok sabe. Gét bék tajok sabe. Oh, meunyoe kira-kira geutanyoe ureuëng agam nunggu ya keu peurumoh. Atra na cit ureuëng agam ya keu nyonya. Nyan pih hai dalih cit. Meunyoe kira-kira ya keu peurumoh peue meukawen. Puasa pasoe gaphô lam luweue mantong peue meukawen. Meunyoe hai puasa soe gaphô pasoe lam kéh luweue. Meunyoe kira-kira lheueh meukawen ya keu peurumoh, peue nyang kheun nyonya geutanyoe, peue nyang kheun ibu, peue nyang kheun ummi. Ada teungku-teungku na cit nyang ya keu peurumoh. Ya keu ummi, ya. Trok bak bloe moto payah tanyong peue warna bak peurumoh teuh. Hana peue ilham geutanyoe. Dumpeue bak ureuëng ngon keusimpulan. Salah sidroe ureuëng nyang peue, geutanyoe tateupeue bahwa teumaleuek nyoe beungéh Allah. Walaupun haleue. Tapi meunyoe peurumoh geutanyoe beumacam-macam, hai ureuëng chik geutanyoe nyan sunat tataleuek. Bék sampai lé geutanyoe tateuneuk jok sesuatu keu ureuëng chik teuh, keu mak teuh. Meunyoe geujak bak geutanyoe, payah tapeuduek péng lam kama manoe, tatôb ngon sabon, tadiak bak mak teuh, "Mak, neutamong lam kama manoe na lôn peuduek péng 100 ribée." Nyan hana meurdehka geutanyoe nunggu. Meunyoe bak lôn tanyong ada hana kaya tan nyoe. Keupeue teuh? Meunyoe nyan meurumpok peurumoh geutanyoe putra nyan, nyan ka rahmat Teungku. Geutanyoe peurumoh nyoe ibarat ie. Nyan ingat, ya agam-agam nyang gohlom meukawen. Geutanyoe peurumoh geutanyoe ibarat ie. Ie nyoe untuk peupuléh u. Meunan cit ureuëng inong, suami droen ibarat ie. Ie tajép, ie keupeue? Meunyoe u tajép ngon ie, tatulak ngon ie. Ka u. Nyan tulak ngon ie. Bék seumpat geutanyoe u ngon ie. Ngon ie u teuh, oh tajép ie meutamah u, nyan hana ubat, keucuali boh soh peuduek bak rueng, thum, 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 tasoh. Meunan cit peurumoh geutanyoe, meunan cit suami geutanyoe. Untuk peupuléh u geutanyoe dong. Bék sampai u ngon gara-gara ie. Geutanyoe ureuëng agam mantong keuneuk meukawen peugah bak peurumoh, bak calon. Ilôn na mutiara yang tidak bisa disentuh oleh siapa pun. Hanjeuet teuganggu mutiara lôn, nyoe meukawen ngon lôn, soe? Mak lôn, ayah lôn. Siap, nyoe siap meukawen, nyoe hana bék. Teumeureuka geutanyoe ngon mak teuh gara-gara patéh Ha, geutanyoe nyang inong-inong pih beumuphom. Walaupun geutanyoe kadang-kadang geutanyoe kiban meunan, ka meunan takdir Allah. Keupeue rot yatim jameun, geutanyoe ureuëng na gaji. Suami geutanyoe hana gaji. Biasa watée nyan kan bideh-bideh nyang na gaji kah? Ka meurumpok lintong awak tarek RBT, memang kiban tapeugah teuma kan nyan jodoh. Bék sampai treuk peue kai teubiet hari gasa. Oh, inoe barô tateupeue suami geutanyoe tarek RBT. Watée nyan keupeue tatem. Itôh pih han tatem yo dukung maté pajak. Oh, tatem pih masalah. Jadi sama geutanyoe. Maka istikharah. Peue keu ureuëng agam, peue geutanyoe, peurumoh geutanyoe, suami geutanyoe, ibarat ie untuk peupuléh u. Ka. Ureuëng nyang na dua ibu bapak ataupun na salah sidroe daripada dua ibu bapak, tapi gobnyan hana berbuat baik, hana berbakti kepada ma dan ayah, tamong nuraka. Meunyoe mantong lakée meu'ah nyoe. Seunang nyoe, ilôn meurasa susah cit teuh lôn. Hana daya buet, hana mi susah. Susah nyoe. Hanjeuet taberbakti lagée barokon. Meuri, meuri suasana teuh. Maka bahagia that droeneuh. Mantong na ureuëng chik. Nyang terbaik meunurot keumampuan droeneuh peubuet keu ureuëng chik nyoe. Nyan mutiara geutanyoe, siapa pun hanjeuet meunyentuh. Hanjeuet. Allah, Rasul, ureuëng chik. Allah, Rasul, gurée, ureuëng chik. Allah, Rasul, ureuëng chik, gurée. Nyoe mutiara nyang paleng gét, nyang paleng beurharga bak geutanyoe. Nyoe beuingat. Hana seuhat gobnyan, beupungo gét, beupungo pih ureuëng chik geutanyoe cit. Bubroe akai, adak broe akai pih ureuëng chik geutanyoe cit. Keumudian bak reunyeun nyang keulhée, neukheun lé Rasulullah, lé Jibril, "Ya Muhammad, man dzukira indahu ismuka, wa lam yusalli alaika dakhalan nar, fa ab'idhu minha." Dua lôn kheun nyan bunoe. Ya Muhammad, apabila itamong buleuen Ramadhan nyang phon, kemudian ureuëng nyan hana ipuasa, sehingga akhé nyan hana geupeuampon dosa, tamong nuraka. Neukheun lom lé Jibril, dua lôn kheun bunoe phon hadis, "Fa ab'adahu Allahu minha." Beuneupeujeuôh akan umat, akan ureuëng nyan lé Allah daripada nuraka. Maka neuseuôt amin lé malaik, lé Jibril, lé Rasulullah. Jadi, bak reunyeun peurtama, "Hai Muhammad, apabila ka itamong buleuen Ramadhan, sidroe ureuëng geurumpok buleuen Ramadhan, hana geupuasa hingga akhé Ramadhan, hana neupeuampon dosa lé Allah, ureuëng nyan tamong nuraka." Tapi neukheun lé Jibril, neumeudoa lé Jibril, "Beuneupeujeuôh ureuëng nyan lé Allah daripada nuraka." Amin. Neujaweueb lé Muhammad, ya Rasulullah. Bak reunyeun keudua meunan cit, bak reunyeun nyang keulhée, "Hai Muhammad, soe mantong nyang seubut nama lôn, Muhammad, hana tameuseulaweuet, hana takheun sallallahu alaihi wasallam." Nyoe Jawa nyan ka meubudaya lôn. Nyan gét ata Jawa lôn. Meukalon meuseu lam ceuramah ban na kata-kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Droeneuh apabila neudeungoe na ureuëng kheun, tapi bék Muhammad ureuëng sampéng rumoh droeneuh. Bék Muhammad geutanyoe, nyang hana sallallahu alaihi wasallam keu Muhammad geutanyoe. Nyoe keu Rasulullah. Sunat takheun sallallahu alaihi wasallam. "Ya Muhammad, man dzukira indahu ismaka," soe mantong nyang seubut nama engkau, "wa lam yusalli," tapi han item meuseulaweuet di ateueh gata, "dakhalan nar," tamong nuraka. "Fa ab'adahu Allahu minha," beupeujiôh ureuëng nyan lé Allah daripada tamong nuraka. Nyan sunat. Kemudian sidang jamaah dirahmati Allah, apabila geutanyoe ka tataubat, toh bukti ka tataubat lam buleuen Ramadhan? Toh bukti, toh tanda ureuëng nyang ka neuteurimong taubat? Nyoe lôn tôb khutubah. Toh tanda ureuëng nyang ka neuteurimong taubat lé Allah? Nyan. Bak saboh uroe Rasulullah neuhôi Saidina Ali. Neuduek dua. Rasulullah ngon Ali, hana sahabat nyang laén. "Ali, uroe nyoe lôn neupeugah bak gata, lôn wasiet bak gata padub-padub boh wasiat. Apabila gata taamalkan, tapeulihara, tajaga wasiat nyoe, gata akan bahagia udeb donya akhirat, dan keulak gata di uroe akhirat akan geubangkit beusama ureuëng-ureuëng nyang beurilmu." Geutanyoe tateupeue, Ali nyoe adalah sahabat Rasulullah. Ali nyoe adalah meunantu Rasulullah. Ali nyoe adalah seupupu Rasulullah. Mandum sahabat Nabi nyoe manusia-manusia pilihan. Hanya Syiah laknat nyang peuseugah sahabat nyang laén sesat. Nyan pih Syiah nyoe na keulompok-keulompok. Na nyang keulompok memang ka jeuet keu kafé, na keulompok Bakar nyoe peurampok. Abu Bakar nyoe, Jibril nyoe salah ba wahyu, salah alamat. Sebenarnya Ali roh geuba keu Muhammad. Nyoe, Ali nyoe malah na nyang anggap Tuhan. Na keulompok Syiah menganggap Ali nyoe sebagai Tuhan. Awak Rafidah kheun Syiah. Jadi, aliran lam Islam nyoe peucah-peucah sehingga na 73 boh. Syiah sendiri peucah-peucah lom, sehingga na Rafidah, na Kharijah, Khawarij. Khawarij nyoe ureuëng nyang galak peukafé, nyang peukafé Saidina Ali. Ureuëng nyang cok huköm Al-Quran secara tekstual. Nyang biasa Khawarij. Nyoe awak inong keu Wahabi. Meurok lahé ayat Quran mantong. Teuma hanjeuet tacok huköm rot lahé ayat Quran beurangkaho. Salah nurut. Jameun-jameun, oh, jameun-jameun, watée manyang-manyang lôn, watée Mesjid Raya. Neuboh contoh lé almarhum Abon Aziz. Ya, ureuëng nyang cok huköm rot lahé ayat Quran hadis, salah muphom tu. Meutuléh bak ulée tutoe, hati haji jeumbatan rusak. Hana teng-teng bak gob nyan. Geudong geutumpang keu ieng, brat tuléh tutoe nyoe. Parah, pakon parah? Trok bak até tutoe tuléh, hana ipai tuléh hati-hati jeumbatan rusak. Até-até tutoe tuléh, teng Aceh. Na salah ureuëng tuléh hati-hati jeumbatan rusak? Hana salah. Hai beutôi, hati-hati jeumbatan rusak. Teuma geutanyoe nyang baca nyang salah muphom. Padahai nyang neupeugah sinan beuhati-hati jeumbatan rusak. Kon geupeugah sinan, até-até tutoe tuléh. Jadi, karena itu tapaham-paham ju keudroe teuh, hati-hati jeumbatan rusak. Oh, parah that, trok bak até tuléh tutoe nyoe. Nyoe ulée tutoe jih, haki tutoe payah meurumpok nyoe ngon awak, ngon apa, arsitek, ngon awak PU nyoe, nyang tatanyong tang teuh hidup até tutoe. Ka jak bak PU, nyoe peue na pakat meunoe, Pak. Hai ulée tutoe ka lôn tupat. Hai mi Banda Aceh na ulée titi. Jalan jak u Blang Bintang. Hah? Nyang gohlom upat nyoe até, indak dah itu até. Hai na neutuléh nyoe nyan, ka lôn foto sabe. Kiban até tutoe na até leumo. Oh, ka meunan Bapak, hai Teungku hai. Kan até-até tutoe tuléh. Geutanyoe beuhati-hati jeumbatan tuléh. Oh, meunan droe muphom. Nyang keu jih hanjeuet beurangkaho. Hanjeuet beurangkaho jih. Ka. Dah tanda. Dah tanda. Ha. Ya Ali, neukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Ali, littaibi salasu alamatin." Hai Ali, bagi ureuëng nyang ka neuteurimong taubat nyoe, bagi ureuëng nyang taubat, na lhée macam. Keu ureuëng taubat ilée. Lhée macam tanda ureuëng taubat. Nyang peutama, ijtinabul haram. Tapeujiôh ata nyang hareuem. Hana bicara lé geutanyoe ata nyang hareuem. Zai nyoe barokon meuzina. Nyan antée taubat geutanyoe kon tapiôh zina mantong. Hah? Mandum buet hareuem tapiôh. Piôh ateueh nama buet hareuem hana peubuet. Ijtinabul haram. Nyang keudua, wal hirsu ala talabil ilmi. Lheueh piôh daripada buet hareuem, menjauhi perbuatan hareuem, hirsu ala Geumat geutanyoe, galak geutanyoe mita iéleumé nyoe. Sabab han meurumpok jak u dayah jameun, han meurumpok meudagang jameun. Ha, adat sikula pih nyoe hana lôn jak sikula PGA. Sikula min jameun, PGA jameun, tamat PGA jameun, ka jeuet keu guru ureuëng ka. Hebat sikula min jameun ngon nyang inoe nyang teueng balong. Inoe ka S3, mungken S3 inoe saban lagée tamat PGA jameun sang. Kualitas. Bak PGA jameun na tafsir beuet, tafsir Jalalain ka? Tamat tafsir beuet. Beuet tahrir. Meunoe peusoh-soh lé. Jadi tanda ureuëng taubat nyang keudua, ijtinabu, hirsu ala talabil ilmi, geumar nyang mita iéleumé. Ateueh nama na pat pengajian geujak. Na ladôm ureuëng, lheueh mugreb na beuet bak meuseujid nyoe. Eh? Poh 9 na beuet meuseujid laén. Lheueh seumayang mugreb bak meuseujid nyoe, geujak bak meuseujid laén lom. Watée lôn di Dulai Titi, na sidroe ureuëng 25 thon geuikot-ikot beuet keudroe. Geuteubiet geukeureuja bak dolok. Geuteubiet geujak beuet nyan hai lôn pike lôn. 25 thon geuikot beuet. Hantom pre. Jeuet takheun hana, jeuet takheun hantom pre. Geujak. Rupanya ka mangat ngon mita iéleumé. Nyang keu jeuet geupeugah lam kitab Ta'lim-Ta'lim nyoe, "Wa man wajada lazzatal ilmi qallama yarghibu ma fi indan nas." Nyoe keu geutanyoe dayah, ureuëng-ureuëng dayah. Keu geutanyoe mandum. Soe nyang mantong ka meurumpok keulezatan iéleumé dan keulezatan beuramal deungon iéleumé, qallama yarghibu ma fi indan nas, dit that ureuëng nyan geugeumar geugalak ata nyang na bak gob. Gasien-gasien keudeh. Hana urusan nyan. Moto dah beurang, moto thon 90 pih jeuet cit. Hana meupikiran, rumoh jeuet meunan-meunan laju. Nyang peunteng iéleumé. Ka mangat beuramal ngon iéleumé, nyang na bak gob hana urusan ngon nyan. Nyang keujeuet takalon pih geutanyoe inoe pakon nyoe, peue-peue nyang na bak gob, beuna bak geutanyoe. Kadang-kadang geutanyoe pih ureuëng peubeuet gob. Nanti tapeugah bak gob, bèk galak keu donya. Ini ka rôh lam bagian kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah, keu lôn bèk ingat, nyan ka rôh keunan keunan. Hana that galak. Geuamai keudroe geuh, geupeubuet keudroe geuh, zuhud udép lam donya nyoe. Jadi, pakon gemar keupada ileumèe jeuet keu tanda ureueng tanda meunoe. Sabab al-ilmu imamul amal. Ileumèe nyoe imum amal. Wal amal tabi'uhu, amal nyoe diikot ileumèe nyoe. Ileumèe nyang kon majlis zikir ilèe, ileumèe ilèe. Ka beureh ileumèe, cok tarekat. Antée tacok tarekat beumanfaat. Miseunyoe jak cok tarekat Syadziliyah jak bak Abu Kuta. Nyoe tanyoe ka pensiun bak peugeue nanggroe. Hana lé urusan ngon nanggroe. Ka jeuet cok tarekat jak u Kuta Krueng. Tamong ka luwot. Amai tarekat. Bèk singoh rôh jak u luwa. Nyang muda-muda ureueng tanyoe lagèe nyan cit, bèk salah cok tarekat. Heh? Ka hana meupat cok tarekat nyoe. Nanti ka rôh bak burông tujoh, tapike nyoe aulia tujoh. Karena ileumèe nyoe imum amal, maka nyoe harus tadahulukan ilmu. Nyang keulhèe, wala ya'udu lizzambi kama la ya'udul halibu lidzar'i. Ureueng tanda-tanda ureueng nyang taubat han keumbali untuk melakukan dosa, sebagaimana hana keumbali lé susu lam putik ding, putik dèk. Lheueh taprah susu, mom taprah. Untuk tapeutamong lom susu lam mom nyan hana mungken. Han tem tamong lé. Nyan keuh lagèe nyan barô geukira ureueng taubat. Jadi hana lé geupeubuet dosa, saban lagèe han tamong susu lam puték dèk. Dèk. Lagèe nyan. Jadi kan taubat nyoe tanyoe, jak umrah sigoe, ha, tewoe sok nyang ija nyoe, ha, salub droe ngon ija nyoe, tajak haji, pih kon haji tapuwoe, tapuwoe ihram tawoe keunoe. Nyoe pih tanyong huköm that kiban nyoe. Ureueng trok Makkah, hana beutôi cara meuwudhu. Oh, hana beutôi cara meuwudhu, hareuem keu tawaf. Hana sah tawaf. Gobnyan ka geuniet ihram. Oh, hana sah tawaf gobnyan, gohlom jeuet geutahallul. Hah? Gohlom jeuet tahallul. Kiban tahallul? Meunyoe ka lheueh jamarah, ka oke lheueh tahallul awal. Tahallul sani? Ureueng meunyoe lheueh tahallul awal, berarti meunyoe ureueng agam ka jeuet sôk pakaian meucop, ka jeuet pakai wangian. Tapi na dua boh hal nyang hareuem. Hareuem meukawen dan peukawen, hareuem meujima. Seudangkan geutanyoe hana beutôi tatawaf. Pakon hana beutôi tatawaf? Hana, boleh jadi hana cara tawaf geutanyoe hana beutôi, ataupun sama sekali geutanyoe memang hana suci. Karena syarat barô jeuet tawaf nyoe beusuci daripada hadas ubeut dan hadas rayeuk. Nyoe maka peureulèe ileumèe, Teungku. Hana muphom ileumèe, meucara manoe junub hana muphom. Oh, hana muphom cara manoe junub, geutanyoe ka trok watèe seubayang, han taseubayang dosa teuh. Oh, taseubayang hareuem, maju keunak, mundur keunak. Nyoe lé that-that nyoe. Umum ureueng hana muphom kiban cara manoe junub nyang beutôi, kiban cara manoe haid nyang beutôi. Adak neujok aneuk bak pesantren modern nyang hana idalami kitab, hana muphom meutanyoe. Meunyoe pesantren hana beuet kitab kuneng, hana muphom. Hana muphom. Na aneuk miet nyang tinggai bak lôn, hanjeuet lôn peugah dayah dah, mengajar. Jadi, hafai Quran. Watèe beuet-beuet beungoh bak lôn, lôn roh teutang nyan peugah tu. Jadi, kamoe manoe, ho-ho droen neupeutrok ie. Anggota ban. Peue keu lahé sabe-sabe, teumasok anggota nyang lahé, lahé seuketika watèe taduek. Watèe ureueng inong nyan, na deuh. Nyang keunan payah pasoe ie, hana muphom. Hana muphom geutanyoe, hana beutôi manoe junub geutanyoe. Berarti geutanyoe hareuem taseubayang. Tapi tapeubuet keunong, han tapeubuet keunong, maju keunak, mundur keunak. Maka geudahulukan ilmu. Meunan cit geutanyoe tajak haji. Oh, tawoe haji, kadang mantong lam ihram. Geutanyoe ka tamupakat ngon ureueng inong meunan bèk inoe tapeunikah sinyak. Pajan tapeunikah? Oh, tawoe tanoh suci keu beureukat. Rupanya geutanyoe tawoe tanoh suci kan haji tapuwoe. Peue cit ihram. Meusigak keudeh geutanyoe ngon bajée jubah lagée lôn sôk nyoe, ceucurban ka na nyoe. Nah, ka tamat jaroe meulintée teuh, "Saudara Muhammad, saya nikahkan putri saya untukmu dengan mahar 130 mayam emas tunai." Nah, mata ureuëng teucupak ateueh tanyoe. Padahai kakaknya nikahkan, "Saya izinkan anak saya untuk berzina." Pakon? Karena hana beutôi nyoe. Maka peureulée iéleumé. Iéleumé. Maka beuet tanyoe ngon nyoe masa ilai bék neuboh-boh. Soal jika ditanya orang kita berapa perkara rukun iman itu, jawab nyan hana jigadôh-gadôh nyan. Udeb lam rukon lagée ureuëng mantong teungoh. Teuma ubah cara bacut. Bék lheueh sampoe po teungoh peuet. Ka habéh geuweuek ié bunoe, ié padub, ié, ié. Ha, habéh weuek, meuna tinggai, seumayang suboh ka poh 9 treuk. Meunyoe na, nyang ka hana, kan? Tapi gét meurukon nyoe bak peugah, ha? Kaidah apa, akidah gét, tauhid nyan gét, bak bagi ié teuma nyang na nyang keu lagée nyan. Sebab teulat that lheueh, poh teungoh peuet lheueh. Laju ka hana nyoe. Pajan seumayang suboh, poh 10, meunyoe na, meunyoe hana, keu lewat laju. Yang jelas ata nyan bermanfaat, hidupkan kembali. Nyan, jadi beugeumar geutanyoe mita iéleumé, bék sampoe lé geutanyoe tatôb bodoh nyoe ngon jak haji. Ka geujak haji, sang-sang ka malém geutanyoe jak haji, meunyoe hana tamita iéleumé, han malém. Jak haji teutap peureulée tajak, nyan cit keuwajiban keupada geutanyoe, malah meunyoe ureuëng ka wajéb jak haji hana geujak, nyan gobnyan pasék. Nyan peugah lé Abu Tanoh Mirah, hana sah peunikahan. Hana sah peunikahan. Ureuëng ka wajéb jak haji tapi hana geujak haji, gobnyan pasék, ureuëng pasék hana sah peunikahan gobnyan. Tausiah dari lôn tuan, mudah-mudahan bermanfaat untuk lôn tuan sendiri, meunan cit kepada sidang jamaah sekalian. Tiga tu lôn ingatkan kepada geutanyoe mandum, mari tajaga aneuëk geutanyoe tentang akidah-akidah nyang hana beutôi dalam beragama geutanyoe. Ingat surah-surah Abon tanyoe nyan, na teuingat ata nyan, nyan ata nama nyan. Meunyoe nyang likot lom itu hana meurumpok, meunyoe sebahagian daripada droeneuh kana umu-umu 70 na meurumpok ngon almarhum Abu Bat jameun, eh? Tapi meunyoe ngon Abinek Syihab itu hana meurumpok, leubeh-leubeh lom ngon Abinek Idris itu hana meurumpok, terakhir itu rata-rata meurumpok ngon Abon Abu Cut, eh? Abon Tanjong Ngan. Nyan nunggu lagée nyan mantong. Na nyang tanyong bak Abon Tanjong Ngan, na teuingat na ta Abon Tanjong Ngan peugah, nyan mantong tamai untuk tapeuseulamat akidah geutanyoe. Sinoe tanyong beuet singoh saboh saat, beuet-beuet jeuet, kadang beuet-beuet nyoe ka itam singoh. Uroe nyoe ilée lagée nyoe. Tapi ukeue hana tatuoh tanyoe lom. Uroe nyoe ilée ka lagée nyoe, hanjeuet teukeubie keuliling, hanjeuet sapu, hanjeuet sapu, sapu ukeue sapu hanjeuet, nyang keubaikan-keubaikan hanjeuet, nyang kira-kira buet nyang menguntungkan dajeue buta siblah, nyan mandum jeuet peubuet mungkin. Ha, nyoe inoe tamong dajeue Lukip lé u Aceh, sigohlom trok dajeue buta siblah. Kon u Aceh, seluruh Indonesia ka tamong dajeue Lukip, nyan beuhati-hati geutanyoe, bék sampai gadôh akidah aneuk geutanyoe. Meunan mantong. Allahu Akbar, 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 walillahil hamd. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي. قال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع هذه الغمة، البلاء والوباء والطاعون والكورونا من هذه الأمة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بحق نبيك محمد نبي الرحمة، ارفع هذه الغمة، البلاء والكورونا عن هذه الأمة برحمتك الراحمين. اللهم بك محمد النبي الرحمة، ارفع هذا الغمة، البلاء والوباء والطاعون عن هذه الأمة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم البلاء والغلاء والوباء والفحشاء والطاعون والزنا والفتن والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من قرية خاصة، من قريتنا هذا خاصة، من قريتنا هذا خاصة، من بلدنا هذا خاصة، من بلدنا هذا خاصة، من بلدنا هذا خاصة. المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا شرورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.